قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Доккхий волча Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, ай, иман дилла нах, йоах Дала, Даьлах кхералаш. ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Дала йоах, Даьлах кхералаш, шугара хӀара вар кхоана къематдийнахьа, кхоана доагӀаш долча дийнахьа шийна фу хургда хьожалца. Шийна малагӀа бекхам хургба, шийна дика бекхам хургбола хӀама ма леладолда саго, йоах Дала. Шийна къематдийнахьа Ӏазап хургдола хӀама ма леладолда, йоах Дала. إن الله خبير بما تعملون. Оаш хьадеш дола хӀама АллахӀ ховш ва шоана. Шун къайленаш, гученаш санна гуш ва АллахӀ. КъайлагӀа Ӏа деш дола хӀама, шед дола хӀама гуш ва, йоах Дала шийна. Цудухьа хӀара саго уйла йойла, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ше хьаяьча Ӏамало шийна малагӀа дар да, дика дар да, во дар да. Дала дагадохийтар да из наха, ше малагӀча наькъа тӀа хиларца. Лакхе волча Дала йоах цхьаькханахьа: بسم الله الرحمن الرحيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Наха Дала шоаш бутаргба мотт, йоах Дала Къуръан тӀа. Шоаш бутаргба мотт царна. Балаца а, кхыдола хӀамашца а шоаш зуц ца зувш аз бутаргба мотт царна, цар иман диллад оаха аьнна, бусалба хинна дӀаэттачул тӀехьагӀа. Духхьал аз иман диллад оаха аьнна, цхьа дош да аьнна, дӀахо хье мукъагӀа мотт хьона, йоах Дала. Хьо бусалба хилар, цу хӀамангахьа хье бакъ ва, хьай иман хьабакъдеш ва хьо, е цу иманагахьа харц ва хьо, Дала хьо зувргва хьо, йоах Дала. НиӀматаца зувргва хьо Дала. Балаца зувргва хьо Дала. ولقد فتنا الذين من قبلهم. Хьалха дӀабахараш зийнад, йоах Дала. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الله الكاذبين. ХӀана, Дала зийнад нах, зувргболаш ба Даьла нах. Цу дешагахьа бакъ лораш малагӀаш ба? Иман диллад оаха яхача дешагахьа, иманашкахьа. Цу иманашкахьа харц лораш малагӀаш ба? Тешаме цар моттиг хьабелгалъяьккха Дала зув. Иштта Дала вай зув. Лакхе волча Дала массайолча заман чухь тайп-тайпара долаш дола хӀамаш гучадоахаш, тайп-тайпара дола балаш тӀатувсаш, тайп-тайпара дола ниӀматаш гучадоахаш Дала. Дунен рузкъанца, паргӀатонца, дезалца. Массадолча оагӀорахьа Дала зув вай. Лакхе волча Дала ше хьайоах вай зув. Вай бакъ лора малув, харц лора малув? Бокъонца бусалба вар малув, бокъонца цу бусалба дингахьа да тхо яхаш бусалба, цу дешагахьа харц лораш малув? Дала кхоана къематдийнахьа ший-ший моттиг дӀалургья цу шаккхе тоам. Уж иманаш шоай хьабакъдаь болча наха Дала дика моттиг лургья къематдийнахьа. Йоккха паччахьалкхе хургья цу наьха Дала. Йоккха мулк лургья царна Дала къематдийнахьа. Цу дешагахьа, цу иманашкахьа иман диллад оаха аьнна, цу деша тӀа из да аьнна, бусалба да тхо яхаш, дӀахо бусалба наьха никъ лелабеш боаца наха Дала Ӏазап. Цу аято вайна хьахайтар из да, вай дицде йиш йолаш хӀама дац из. ТӀаккха тахан къаьстта вай фу хьоахаде? Дезалца Дала зув аьнна. Лакхе волча Дала дезал хьабелча, цу дезала Ӏа фу де деза, лакхе волча Дала никъ Ӏобиллаб вайна, уж кхебе мишта бе беза. Эггара хьалха саго, эггара бусалба сага керттера латта дезар фуд? Ислам да. Эггара керттера латта дезар бусалба дин да. Массадолча хӀамал лакха латта дезар бусалба дин да. ХӀана аьлча, массадолча хӀамал лакхдар из да, йоах Элчано, ший цхьа хӀама котдоалаш дац из, массадолча хӀамал кот латтар ислам. Цудухьа цу бусалба дина тӀа вай бусалба дале, дезала никъ цу динца байта деза вай. Тахан дас-нанас бала безаш бола хьехам, ший хьакъ долаш дола хӀама дезалца дӀа ца далар бахьан долаш, дукхагӀа долча бахьане а да вай из. ДукхагӀа долча бахьане дас-нанас дезал шоай дӀадала дезаш дола хьакъ дӀа ца даларал цудухьа гӀалатонаш дукха латт. Тахан хьажал, арахьа деша багӀаш, цига деша багӀа вай къамаьл кегий нах дукха, дий хьона, цига вай деша багӀа мехкарий хьабувцаш кад. Уж кегий нах шоаш тоабен хилча, цига деша багӀа мехкарий тоабен хургбарий? Уж хьакадар яхаш, уж дика болаш мехкарий во болаш дац. Кераста наха оамал тӀабу, кераста наха леладеш бола гӀулакх лелабу, кераста нахаца гаргало лелаю. Кхы а доккхагӀдар дувц цар вай дувцаргдоацаш, ирчадар дувц. ТӀаккха дуккха а дезал тахан кхалсаг, шариӀате, бусалба дино, ва ислам яха дино, кхалсаг арахьа деша дӀа а этта, дешийта бокъо латт шоана. Вай бусалба дале, хьо вай хьадоаладаь аят дий, лакхе волча Дала зув шо яхаш дола аят. Цу иман яхаш долча дешагахь бакълувр малув, бакъ ца лувр малув? Вай кхетаде дезар фуд? Аяташ Ӏо а дешаш, цхьаккха хӀама хьа а ца эцаш, хьадисаш Ӏо а дешаш, цхьаккха хӀама цох хьа ца эцаш вай дӀадахача пайда мичад? Цох вай хьаэца дезар фуд? Из дезалхо, кхалсаг, арахьа кераста нах бахача метте, шийца уллув маӀа саг воацаш. Эггара зӀамагӀа дар из да-кх вай, уллув воша хинна, да хинна, даь-воша хинна, наьна-воша хинна, саг уллув воацаш, дийнахьа-бийсанна цунца а воацаш саг, из дӀаяхийтар, из иман яха дош хьабакъ ца деш вола саг ва шоана из. Из харцахьа да. Аш кхалсаг ах хьаькъал тӀа я йоах жайно. Ах хьаькъал. Дала шоашта деннар да. ХӀана аьлча цхьа кхалсаг, ши кхалсаг мара цхьа теш, цхьа маӀа саг хургметта теш оттадац. Из фу яхар да? Ийша я из кхалсаг. Низагахьа а, оамалгахьа а, хьаькъалагахьа а маӀа саг тӀехьа хила веза, тӀехьа ва яхар да из. Аш вай деша дӀаахийтар чӀоагӀа харцахьа да арахьа. Да-нана-м ший дезалхочох теша а теший, дӀабахийт уж. А хийра кхалсаг, хийра маӀа саг я, цхьана вита йиш яц, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. فإن كانت الصالحة يا رسول الله. Из пайхамаро къамаьл хьадийцача, из кхалсаг ламаз долаш, марха долаш, صالحة яхар, Даьлах кхерар долаш, из кхалсаг йоле, хийрача маӀа сагаца цхьаьйсача, кхоалагӀа шайтӀа хургда царца, аьннад Элчано. Иштта из кхалсаг йоле а да из, я РасулаллахӀ, шайтӀа хургда цунца, аьлча, فإن كانت أم عيسى مريم عليه السلام. Ӏийса пайхамара нана Марем из йоле, аьнна, хьоахадаьд Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ӏийса пайхамара нана Марем из йоле, яхар из, аьнна. Из фу яхар да? Уж-м Дала лорабаь цӀена кхалнах ба. Из яхар да, мел хьона из хьай йоӀ, хьай йиша, из хьона мел чӀоагӀа хьо цох тешаш, цо гӀалат дергьяц аьнна хьо хеташ воле а, шайтӀан гаргагӀа я хьона из, яха маӀан да из. Цудухьа лорадала деза вай, чӀоагӀа харцахьа хӀама да из. Лакхе волча Дала Къуръан тӀа йоах, أستعيذ بالله: قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Шоай дегӀамаши, дезалий дегӀамаши лораделаш, жожагӀатен цӀерах лораделаш, йоах Дала. وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Кхара тӀа юкъе, дегӀа мегӀе хьалотаь йола цӀи я из, дунен цӀерах тара йоацаш. Цу цӀерах шоай дегӀамаш лораделаш, дезал дегӀамаш лораделаш, йоах Дала. А вай дегӀамаш лорадац вай, вай дараш лорадац вай, хӀана аьлча, хьа дезалхо гӀалат валарца, Ӏа хьай де деза Ӏунал ца а деш, хьа дезалхо гӀалат ваьлча, Дала хьога хоаттаргда. ХӀана Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ХӀара вар Ӏу ваьв шох Дала, цхьанне шоллагӀа дола хӀама лораде дезаш. ХӀара вар Ӏу ваьв шох, лакхе волча Дала хоаттаргда шуга. Цу Ӏуналлах Дала хаттаме хоаттаргда шуга, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. А хоаттаргдац цар, кӀалхарваргва мотт йиш яц сага.